Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura planeia ona sei harii edifísiu Politékniku Turizmu iha Lospalos, munisípiu Lautém. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa hateten, Ministériu sei harii edifísiu Politékniku Turizmu ida iha munisípiu Lautém, no tempu badak Ministériu sei anunsia bolseiru sira hodi bá estuda iha rai-liur iha área turizmu nian. Maka atu harii politékniku sira iha, ida iha Lospalos. Tanba ne'e mak ohin ha'u ko'alia, se ita hakarak harii, ita tenke inisia ona bolseiru sira atu bá eskola, ba área ida-ne'e, ita tenke haree nia kurríkulu, ita mós tenke haree ninia konstrusaun, nia dezeñu sira para wainhira ita ministru hakarak aprezenta iha Konsellu Ministru, buat hotu preparadu, depois ida-ne'e bele implementa. Fulan mai ita bele inisia konstrusaun IPB Betano, ha'u hanoin iha 2025 ita bele inisia ona Politékniku Turizmu iha Lospalos. Tanba ne'e mak ohin ha'u fó hanoin kedas ba tékniku sira, ministériu nian atu prepara kondisoens, wainhira to'o tempu ita hakarak halo aprezentasaun, ita tenke aprezentasaun ho di'ak, atu nune'e, tanba iha Lospalos ita iha rai ona, komunidade fó ona rai, ao mesmo tempo Manatuto, nune'e mós komunidade iha Suai. Prevee orsamentu hira ba iha konstrusaun ba, ministru? Konstrusaun ba edifísiu sira-ne'e iha fundus infraestrutura. Iha Ministériu Planeamentu Estratéjiku nia okos. Mas projetu ne'e Ministériu Ensinu Superiór. Orsamentu hira? Orsamentu ha'u ladún dekór, mas orsamentu iha ba konstrusaun sira-ne'e. Portantu, totál orsamentu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 ba ministériu refere hamutuk dolar millaun 9 no millaun 5 sei atribui ba ensinu privadu sira iha territóriu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.